A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh weic dienx taaih bun mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, yaac duqv caux jienv hlo faaux yiem sienx fim, bun Ging-Sou zoux ndau wuov gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv nyei. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo mangc taux Ko^lin^to naaiv buonv sou orqc. Mbuo hiuv duqv naaiv buonv sou benx lengc jeiv haic nyei yietc buonv sou dongh Tin-Hungh longc Baulo fiev daaih, weic lengc jeiv bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Yaac maiv daan weic njaaux Giduc mienh fai sienx nyei mienh yiem naaic Ko^lin^to Zingh jiu-baang hnangv. Naaiv deix zien leiz yaac fih hnangv nyei weic bun mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh ih jaax hnoi nyei lungh ndiev duqv caux jienv hoqc hiuv, yaac duqv caux jienv dorh daaih longc zorc mbuo nyei maengc liuz, bun mbuo haih nitv fatv fai bun mbuo nyei maengc doix zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux kuv fienx gauh longc jienv hinc yaangh caux laauc yaangh nyei sic. Bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou. Se gorngv mienh muoz haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nyei nor, gunv koi daaih caux jienv doqc orqc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv mbienc nor, zuqc zoux jienv gong fai ni nor orqc, mv benx haaix nyungc, yaac koi hnyouv lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix zuqc bungx waac-maux, maiv gunv naaiv deix waac-maux maiv tengx haaix nyungc. Mv baac ih zanc yie oix gorngv yiem Ziouv daaih nyei hinc yaangh caux laauc yaangh nyei sic. Yie hiuv duqv dauh Giduc mienh, zinh ndaangc 14 hnyangx Tin-Hungh zipv faaux taux da'faam nzangc tin-dorngh. Yie maiv hiuv duqv liemh sin mingh fai maiv mingh. Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Da'faam yiemc. Yie hiuv duqv Tin-Hungh zipv naaic dauh mienh mingh orn-lorqc huingx. Mv baac yie aengx gorngv, liemh sin mingh fai maiv mingh yie maiv hiuv, kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Yiem wuov ninh haiz dongh baamh mienh liemh maiv maaih waac gorngv, yaac gorngv maiv duqv nyei waac. Yie oix weic naaiv dauh mienh bungx waac-maux, mv baac weic yie ganh yie maiv bungx waac-maux. Cuotv liuz gorngv yie mau nyei dorngx. Da'luoqc yiemc. Se gorngv yie oix bungx waac-maux, yie maiv zeiz zoux mienh hngongx mienh, weic zuqc yie kungx gorngv zien hnangv. Mv baac yie maiv oix bungx waac-maux, weic zuqc maiv oix haaix dauh taaih yie gauh hlo ninh mbuo buatc yie zoux nyei sic, haiz yie gorngv nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih Ziouv nyei Ging-Sou, taaih Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, taaih Ziouv Yesu weic daaih yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo taaih Singx Lingh dongh zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei maengc, koi hnyouv bun mienh haih goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Yaac dongh naaiv dauh Singx Lingh tengx yie mbuo porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie yiem jienv naaiv dienx taaih weic taan cuotv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac, bun dongh muangx haiz naaiv deix zien leiz nyei mienh muoz-doic, maiv gunv domh mienh fu'jueiv hlo faix, yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang, dongh duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz. Maiv gunv ninh mbuo sienx Tin-Hungh fai ni, maiv gaengh sienx fai ni, Ziouv aac, Tin-Hungh oix mouz laanh mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov Ziouv ganh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, longc meih nyei bou zunh meih nyei kuv fienx bun mouz laanh mienh duqv haiz liuz, haih goiv hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv Yesu. Dongh sienx liuz nyei mienh, bun ninh mbuo nyei gorn-ndoqv, bun ninh mbuo sienx fim wuonv, maiv mbungh mbienv, yaac njiec nzungh yiem Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Tov meih gunv jienv yie dongh zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun joux-joux waac yiem meih daaih, yaac haih tengx duqv mienh muoz nyei lingh wuonh haih hlo faaux. Yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv, maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo duqv njoux. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnangv haih tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh, mbuo maiv haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo haih mengh baeqc. Ih jaax hnoi nyei mienh hnamv taux hinc yaangh nyei sic, fai mbuoqc horngh nyei jauv, fai zoux haaix nyungc dongh peix fuc haic nyei jauv, mienh oix gan oix muangx. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou yaac fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, Baulo fin-saeng gorngv taux mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, yiem Da'yietv Ko^lin^to 1 zaang 22 taux 23 gorngv, Yiutai Mienh tov jangx-hoc, janx-gikc yaac lorz cong-mengh. Mv baac yie mbuo zunh Giduc zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei jauv. Yiutai Mienh youx, Yiutai Mienh yaac nqemh zitc zuiz ninh mbuo, Janx yaac funx hngongx. Mienh muoz-doic aac, mv baac Baulo funx ziepc nzaangc jaax fai kuv fienx gauh longc jienv jangx-hoc, cong-mengh, laauc yaangh nyei sic. Weic naaiv mbuo oix lomh nzoih muangx yaac lomh nzoih hoqc hiuv. Mbuo buatc taux Baulo benx yietc dauh dongh Tin-Hungh longc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh buatc laauc yaangh nyei sic fai hinc yaangh nyei sic, ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc. Mv baac Tin-Hungh bun ninh zunh nyei se kuv fienx, maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic, maiv zeiz hinc yaangh nyei sic. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei jiu-baang, sienx nyei mienh oix buatc hinc yaangh caux laauc yaangh nyei sic, oix lorz mbuoqc horngh nyei sic, oix buatc mienh gorngv ganh nyungc waac fai zorc baengc nyei jauv. Naaiv se longx nyei, mienh muoz-doic, mv baac naaiv deix jauv haih baeng fai haih bun Ziouv nyei kuv fienx zaamv mingh, haih mingh caangv zuqc Ziouv nyei kuv fienx, bun mienh kungx lorz mbuoqc horngh nyei sic, fai lorz baamh gen hinc yaangh nyei jauv. Maaih ziex dauh fin-saeng yaac longc naaiv deix jauv weic zoux hnangv jangx gauh longc jienv Ziouv nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic, meih ni lorz haaix nyungc? Meih za'gengh lorz Ziouv Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, fai meih lorz mbuoqc horngh nyei sic, fai meih zimh lorz oix buatc mbuoqc horngh nyei jauv, oix baengc longx, oix gorngv ganh nyungc waac? Naaiv deix jauv se maiv longc jienv. Gauh longc jienv jiex se Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih nyei zuiz, weic yie nyei zuiz. Baulo benx yietc dauh dongh ninh hnangv buatc jiex hinc yaangh nyei sic. Ninh benx yietc dauh dongh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv baac ninh dingc hnyouv maiv zunh naaiv deix jauv. Ninh maiv taan naaiv deix jauv, maiv gunv ninh mingh cuotv mingh zunh kuv fienx buo nzunc taux biei nzunc dongh ninh zuqc zorqv dorh mingh Lomaa Zingh nyei ziangh hoc. Ninh maiv dungx gorngv taux ninh buatc nyei hinc yaangh se hnangv haaix. Ninh maiv dungx gorngv taux ninh hnangv buatc nyei jauv se hnangv haaix. Mv baac ninh funx dingc hnyouv zunh kuv fienx hnangv. Naaic se Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix caux jienv lomh nzoih ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang 1 mingh taux 6. Mbuo oix mangc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux mbuo taux naaiv deix jauv. Longc Baulo nyei maengc, longc ninh gorngv nyei waac, Tin-Hungh longc ninh fiev weic bun mbuo bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou, mbuo ziouc buatc gorngv da'yietv longc jienv nyei gorngv taux hinc yaangh caux laauc yaangh nyei sic. Baulo ganh gorngv yiem 1 yiemc ninh gorngv, ninh oix bungx waac-maux weic haaix diuc? Se gorngv ninh gorngv taux hinc yaangh nyei sic ninh buatc nyei jauv nor, se benx hnangv jangx bungx waac-maux nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc da'yietv longc jienv nyei hinc yaangh caux laauc yaangh nyei sic, se kungx bun mienh hnangv nor bungx waac-maux. Baulo fin-saeng gorngv hnangv nor yiem 12 zaang 1 yiemc gorngv, Yie oix bungx waac-maux, maiv gunv naaiv deix waac-maux maiv tengx haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, hinc yaangh nyei sic, laauc yaangh nyei sic, kungx bun mienh bungx waac-maux. Baulo gorngv se gorngv ninh gorngv taux ninh buatc nyei jauv, ninh haiz fai ninh buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nor, se bun ninh haih zoux maux hnangv. Waac-maux maiv haih tengx haaix nyungc. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Se gorngv haaix dauh zoux zingh ginx gorngv taux ninh zoux nyei jauv nor, longx nyei mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Baac Baulo gorngv nyei eix leiz, Yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih ziex dauh jaaix nyei fin-saeng, dongh jiex daaih mbuo mangc jienv daaih, ninh mbuo funx benx Tin-Hungh nyei fin-saeng liuz, mbuox jiu-baang gorngv Baulo se benx jaaix nyei gong-zoh. Mv baac Baulo gorngv ninh mbuo zoux nyei se hnangv bungx waac-maux nyei jauv. Maiv gunv naaic deix hinc yaangh nyei sic, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mv baac yie ih zanc yie oix gorngv yiem Ziouv daaih nyei hinc yaangh caux laauc yaangh nyei sic. Yiem da'yietv yiemc, 12 zaang da'yietv yiemc. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv naaic deix hinc yaangh fai laauc yaangh nyei sic yiem Tin-Hungh daaih, mv baac Baulo gorngv nyei eix leiz, Ging-Sou njaaux nyei eix leiz se hnangv nor. Se gorngv mbuo kungx gorngv taux hinc yaangh, laauc yaangh nyei sic liuz, maiv duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx nor, naaic deix jauv se kungx bun mienh zoux maux, naaic deix jauv se kungx bun mienh ceng-hlo, maiv haih tengx mienh goiv hnyouv, maiv haih tengx mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuoqc horngh nyei sic, hinc yaangh nyei sic, fai haih gorngv ganh nyungc waac, haih zorc baengc, naaic deix jauv se longx nyei. Mbuo sienx gorngv se gorngv Tin-Hungh zoux benx mingh duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix se Tin-Hungh maiv zeiz weic bun mbuo zunh taux zorc baengc nyei jauv, fai zunh taux mbuo oix zuqc gorngv ganh nyungc waac nyei jauv, fai mbuo oix zuqc gorngv taux mbuoqc horngh nyei sic dongh Tin-Hungh tengx hnangv wuov hnangv naaiv. Naaic deix jauv se longx nyei, benx dongh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maiv gunv naaic deix hinc yaangh nyei sic yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, dongh Tin-Hungh bun meih fai bun fin-saeng fai bun haaix dauh duqv buatc, duqv buangh naaic deix jauv, naaic se ceng Tin-Hungh. Mv baac naaic deix jauv se gorngv maiv maaih Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic baamh mienh nyei zuiz nor, naaic deix jauv se kungx bun mienh bungx waac-maux ceng-hlo. Naaiv se Baulo gorngv nyei eix leiz. Weic naaiv se gorngv Baulo maiv duqv gorngv taux kuv fienx Giduc ding ziepc nzaangc jaax daaih weic baamh mienh nyei zuiz nor, ninh gorngv nyei waac yaac hnangv bungx waac-maux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo zunh nyei se Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, fai ih hnoi mbuo zunh nyei kuv fienx benx dongh mbuoqc horngh nyei sic fai? Benx zorc baengc nyei jauv fai? Benx gorngv ganh nyungc waac nyei fai? Fai zunh mienv nyei jauv hnangv? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaic deix jauv se longx nyei. Mv baac naaic deix jauv se gorngv mbuo maiv zorqv fai maiv zunh taux Yesu ding ziepc nzaangc jaax daic nyei jauv nor, naaic deix jauv haih torngv zuqc mienh daaih maiv taux Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, kungx daaih taux mbuoqc horngh nyei sic, daaih taux gorngv ganh nyungc waac nyei jauv, ziouc torngv zuqc mienh haih duqv njoux nyei jauv. Weic haaix diuc hnangv naaiv gorngv? Ging-Sou hnangv mbuox mbuo gorngv, Baulo gorngv ninh oix gorngv waac-maux. Se gorngv mienh haih bungx waac-maux, ninh haih bungx waac-maux duqv weic haaix diuc? Weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh hinc yaangh nyei jauv. Ninh buatc Tin-Hungh zoux gong yiem ninh maengc ndongc haaix. Ninh gorngv yiem da'nyeic yiemc jiez gorn mingh, zutv zunv yiem da'nyeic mingh taux da'feix nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh maiv bun gorngv, Tin-Hungh maiv bun baamh mienh maaih waac gorngv, fai maiv bun Baulo duqv gorngv taux ninh buatc hinc yaangh nyei jauv. Yiem da'nyeic yiemc mingh taux da'feix Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Baulo gorngv, Yie hiuv duqv dauh Giduc mienh, zinh ndaangc 14 hnyangx Tin-Hungh zipv faaux taux da'faam nzangc tin-dorngh. Yie maiv hiuv duqv liemh sin mingh fai maiv mingh, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Yie hiuv duqv Tin-Hungh zipv naaic dauh mienh mingh orn-lorqc huingx, mv baac yie aengx gorngv liemh sin mingh fai maiv mingh yie maiv hiuv, kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Da'feix yiemc hnangv nor, yiem wuov ninh haiz dongh baamh mienh liemh maiv maaih waac gorngv, yaac gorngv maiv duqv nyei waac. Yiem wuov ninh haiz yaac gorngv maiv duqv nyei waac, Tin-Hungh maiv bun ninh gorngv. Mienh muoz-doic aac, Baulo gorngv, Yie hiuv duqv dauh Giduc mienh. Naaiv se haaix dauh? Naaiv se gorngv taux ninh ganh, mv baac ninh duqv gorngv ninh nyei mbuox. Se gorngv mbuo mangc taux Gaa^laa^tie da'nyeic zaang, Gaa^laa^tie da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv hnangv naaiv, Nqa'haav 14 hnyangx, yie caux Mbaa^naa^mbatc aengx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, yaac dorh Tidatc caux jienv mingh. Yie mingh Ye^lu^saa^lem weic zuqc Tin-Hungh laauc yaangh bun yie hiuv duqv oix zuqc mingh. Yiem wuov yie zorqv yie zunh bun Janx nyei kuv fienx lingc jeiv gorngv mengh mbuox zoux hlo wuov deix muangx. Yie hnangv naaiv zoux weic zuqc nzauh heix yie zinh ndaangc zoux nyei gong caux ih zanc zoux nyei gong ndortv. Baulo gorngv ninh nqa'haav 14 hnyangx yie caux Mbaa^naa^mbatc mingh Ye^lu^saa^lem, ninh duqv buatc Tin-Hungh laauc yaangh nyei jauv. Ninh duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic camv nyei mv baac ninh maiv duqv zunh naaic deix laauc yaangh nyei sic. Liuz yiem nzuonx daaih da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'yietv daaih taux luoqc, yiem da'nyeic yiemc mingh taux da'feix, mbuo buatc taux Baulo ganh gorngv taux ninh se dongh wuov dauh dongh ninh duqv faaux tin-dorngh fai da'faam nzangh tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, ei Yiutai Mienh funx da'faam nzangh tin-dorngh se dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Ei Yiutai Mienh bieqc hnyouv nyei se, se gorngv mbuo gorngv taux lungh se benx hnangv jangx tin-dorngh da'yietv nzangh, jiex ndaangc lungh mingh hnangv jangx gorngv benx da'nyeic nzangh. Liuz da'faam nzangh se dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Weic Yiutai Mienh ninh funx se Tin-Hungh yiem nyei dorngx se da'faam nzangh. Liuz da'faam nzangh naaic norm dorngx yiem da'faam yiemc se gorngv taux hnangv nor, orn-lorqc huingx. Orn-lorqc huingx se dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Weic naaiv Baulo duqv gorngv taux zingh ginx waac bun ninh duqv naaiv dauh mienh fai ninh ganh duqv mingh taux naaic, duqv buatc hinc yaangh nyei jauv, duqv buatc Tin-Hungh yiem wuov. Mv baac hnangv nor, gorngv maiv duqv, maiv hiuv duqv hnangv nor longc haaix nyungc waac haih porv mengh. Tin-Hungh yaac maiv bun ninh gorngv naaic deix hinc yaangh nyei jauv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux naaic deix jauv, peix fuc haic nyei sic nor, se gorngv Tin-Hungh a'hneiv nor, daaih daaih Baulo fiev sou camv haic, zeiz nyei fai? Gorngv cuotv ninh buatc haaix nyungc, ninh zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic, ninh fiev daaih bun mienh oix zuqc zuotc gan jienv mingh. Yie hnamv daaih Baulo haih benx yietc dauh dongh haaix nor, Tin-Hungh aqv. Weic haaix diuc? Hnangv ih jaax hnoi nyei sienx fim nyei jauv lungh ndiev mienh camv haic ziex nyungc sienx. Ninh mbuo gorngv mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic hnangv wuov, ninh mbuo zoux mbuoqc horngh hnangv naaiv, bun mienh gan, bun mienh sienx, zeiz nyei saah? Weic haaix diuc Tin-Hungh mv bun Baulo fiev dongh ninh buatc hinc yaangh nyei jauv? Weic maiv bun mienh gan Baulo liuz guangc Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mouz deic se weic bun mienh goiv hnyouv guangc zuiz, suonx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zeiz bun mienh daaih gan muangx Baulo, dongh Baulo duqv buatc laauc yaangh nyei sic. Mv baac ih jaax hnoi nyei lungh ndiev nyei fin-saeng zunh nyei kuv fienx, zorqv zien kuv fienx Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax guangc mingh liuz gorngv taux mbuoqc horngh nyei sic. Fin-saeng haih zorc baengc, fin-saeng haih gorngv ganh nyungc waac, fin-saeng haih haaix nor zunc mienv cuotv, liuz bun mienh a'hneiv gan jienv mingh. Naaic se longx nyei, mv baac se gorngv ninh mbuo maiv duqv zunh taux Giduc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei jauv, naaic deix jauv haih baeng zuqc baeqc fingx, baeng zuqc jiu-baang doic, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux jiu-baang mienh gunv leih go Tin-Hungh, liuz mingh gan fin-saeng, fai mingh gan mbuoqc horngh nyei sic, fai mingh gan ganh nyungc waac nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, Yiutai Mienh tov jangx-hoc, janx-gikc yaac lorz cong-mengh. Mv baac Baulo gorngv, Yie zunh Giduc zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Ih hnoi mbuo Iu-Mienh lorz haaix nyungc? Tov haaix nyungc? Oix buatc mbuoqc horngh nyei sic, oix gorngv ganh nyungc waac, oix baengc longx. Naaic deix jauv se longx nyei, mienh muoz-doic. Mv baac mv dungx la'kuqv Giduc ding yiem ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Naaiv se kuv fienx dongh mbuo oix zuqc lorz benx da'yietv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Ih jaax hnoi mbuo buatc jaav nyei fin-saeng, jaav nyei jauv camv buangv jienv mingh. Liuz, maaih ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic cuotv daaih. Mv baac zorqv Ziouv nyei kuv fienx guangc mingh, maiv duqv zunh, maiv duqv gorngv taux Giduc zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Tin-Hungh maiv bun Baulo gorngv cuotv dongh ninh buatc hinc yaangh nyei sic. Tin-Hungh oix Baulo zunh kuv fienx. Naaiv kuv fienx se gorngv taux Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic baamh mienh, lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic, meih ni, Tin-Hungh heuc meih zunh kuv fienx. Tin-Hungh heuc meih zoux fin-saeng. Meih njaaux nyei waac, meih zunh nyei, se Giduc ding ziepc nzaangc jaax daic weic lungh ndiev mienh nyei zuiz fai? Se gorngv hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh bun cing meih za'gengh Giduc zien fin-saeng, zien Tin-Hungh nyei gong-mienh. Mv baac se gorngv mbuo zunh ganh nyungc, longc ganh nyungc, maiv zeiz Ziouv nyei kuv fienx, maiv zeiz Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux lungh ndiev mienh, bun cing mbuo zoux jaav fin-saeng, fai mbuo zoux jaav Giduc mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang maiv dungx guangc Giduc zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei zien leiz. Setv mueiz da'faam norm hoc-dauh, da'faam norm dorngx, kuv fienx gauh longc jienv jiex hinc yaangh caux laangc yaangh nyei sic, yiem 5 mingh taux 6. Ging-Sou gorngv, da'faam longc jienv se Baulo dingc hnyouv maiv bungx waac-maux. Baulo dingc hnyouv kuv fienx se longc jienv jiex. Yiem 5 mingh taux 6 gorngv, Yie oix weic naaiv deix mienh, yie oix weic naaiv dauh mienh bungx waac-maux, mv baac weic yie ganh yie maiv bungx waac-maux, cuotv liuz gorngv yie mau nyei dorngx. Se gorngv yie oix bungx waac-maux, yie maiv zeiz zoux mienh hngongx mienh, weic zuqc yie kungx gorngv zien hnangv. Mienh muoz-doic aac, Baulo haih bungx waac-maux duqv weic zuqc ninh za'gengh duqv buatc hinc yaangh nyei sic, ninh za'gengh duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic, dongh Tin-Hungh biux mengh bun ninh. Ninh gorngv nor yaac zien nyei, mv zeiz jaav. Mv baac naaiv deix jauv haih zoux bun ninh ceng-hlo. Setv mueiz 6 ninh gorngv, Mv baac yie maiv oix bungx waac-maux. Mienh muoz-doic aac, Baulo gorngv, Mv baac yie maiv oix bungx waac-maux weic zuqc maiv oix haaix dauh taaih yie gauh hlo ninh mbuo buatc yie zoux nyei sic. Haiz yie gorngv nyei waac, ninh maaih leiz haih bungx duqv waac-maux, ninh haih gorngv duqv. Se gorngv ninh gorngv bungx waac-maux nyei jauv nor, mienh duqv oix taaih ninh gauh hlo jiex dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev. Mienh duqv oix taaih ninh zoux nyei jauv weic zuqc ninh duqv buatc zien naaiv deix jauv. Mv baac ninh ginv maiv bungx waac-maux weic maiv bun mienh taaih ninh gauh hlo Tin-Hungh, taaih ninh gauh hlo dongh ninh duqv benx nyei fai ninh duqv zoux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zien gong-zoh se dongh naaiv, dingc hnyouv maiv bungx waac-maux weic maiv bun waac-maux mingh haaix nor ngatv zuqc zien kuv fienx fai torngv zuqc Ziouv Yesu nyei kuv fienx, weic maiv bun ninh zoux nyei jauv, weic maiv bun ninh buatc nyei jauv fai ninh zunh nyei jauv naaic torngv zuqc zien kuv fienx fai zoux bun kuv fienx zaamv. Weic naaiv ninh dingc hnyouv maiv gorngv, maiv zunh dongh ninh buatc hinc yaangh nyei jauv, dongh ninh buatc laauc yaangh nyei sic. Maiv gunv ninh buatc laauc yaangh nyei sic ndongc haaix camv, ninh yaac mv zorqv daaih funx benx longc jienv jiex yiem ninh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh duqv zuotc. Maaih ziex nzunc mbuo buatc hnangv nor Tin-Hungh korv-lienh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Nduqc nzunc hnangv, laengz zingh Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv taux maiv haih la'kuqv. Zeiz nyei fai? Nzunc baav mbuo zoux nyei zingh ginx waac dungv torngv zuqc Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc mbuo taaih mbuoqc horngh nyei sic, mbuo taaih mbuo buangh nyei jauv, fai mbuo gorngv taux mbuo buangh nyei sic, mbuo buatc haaix nyungc, mbuo hnangv haaix, mbuo duqv benx haaix nyungc. Mbuo haih gorngv ganh nyungc waac fai ni, mbuo haih zunc mienv cuotv, mbuo haih zorc baengc hnangv wuov hnangv naaiv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix jauv se longx nyei, mv baac maiv dungx la'kuqv nzutv zunv weic bun mienh taaih Tin-Hungh, nzutv zunv taux mbuo nyei zingh ginx waac, taux mbuo zunh nyei kuv fienx bun mienh taaih Giduc, gorngv Ziouv Yesu nyei qaqv weic Ziouv nyei en. Baulo dingc hnyouv maiv bungx waac-maux taux Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh, weic maiv bun ninh gorngv nyei jauv torngv zuqc ninh oix zunh nyei kuv fienx, torngv zuqc Yesu ding daic yiem ziepc nzaangc jaax weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mv baac jaav gong-zoh, jaav fin-saeng zorqv naaiv deix jauv daaih mingh zunh bun mienh muangx, gorngv taux ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv haaix, ninh mbuo hnangv haaix nor zorc baengc, ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv ganh nyungc waac, ninh mbuo hnangv haaix nor haih zunc mienv cuotv. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc faix fim, naaiv deix jauv se maiv zeiz kuv fienx. Naaic se jaav kuv fienx. Zien kuv fienx se mbuo oix taaih Tin-Hungh, oix taaih Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, dongh ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei maengc, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, naaiv se bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hinc yaangh nyei sic, laauc yaangh nyei jauv, mbuoqc horngh nyei sic, haih gorngv ganh nyungc waac, maaih cong-mengh zorc baengc nyei jauv, zunc mienv cuotv nyei jauv, naaiv deix jauv se maiv zeiz zien kuv fienx, dongh haih tengx mienh duqv njoux. Naaic se Tin-Hungh korv-lienh mbuo yietc laanh mienh, yietc laanh mienh duqv buangh duqv seix nyei. Naaic se Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mbuo zunh nyei, mbuo gorngv nyei, horpc zuqc benx Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix hiuv duqv kuv fienx se haaix nyungc? Yiem 1 Ko^lin^to 15 zaang, Baulo duqv gorngv lauh. Se gorngv mbuo doqc, mbuo caux jienv muangx naaiv dienx taaih. Yiem gorn mbuo jiez gorn yiem 1 Ko^lin^to daaih lauh aqv. Liuz nor mbuo duqv gorngv taux naaiv norm dorngx. Ih hnoi aengx oix doqc nzunc. Yiem 1 Ko^lin^to 15 zaang 1, 2 hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv se Baulo mbuox Ko^lin^to fai mbuox mbuo gorngv, Baulo zunh nyei kuv fienx se hnangv haaix. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv, sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Mienh muoz-doic, kuv fienx se zoux gorn-ndoqv. Kuv fienx bun mbuo sienx duqv wuonv. Kuv fienx bun mbuo duqv njoux. Zoux mbuoqc horngh nyei sic, gorngv ganh nyungc waac, zorc baengc nyei jauv, maiv haih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, maiv haih tengx mbuo sienx duqv wuonv, maiv haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv deix jauv se Tin-Hungh nyei en, mv baac maiv zeiz gorn-ndoqv, maiv zeiz zien leiz dongh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc se kuv fienx, se gorngv taux Giduc daic weic mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Baulo zunh nyei jauv. Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh jiu-baang, ninh haih gorngv waac-maux, mv baac ninh maiv longc dongh ninh buatc nyei jauv, weic zuqc kuv fienx gauh longc jienv hinc yaangh caux lauh yaangh nyei sic. Tov Ziouv tengx mbuo ih jaax hnoi nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo haiz fienx haaix dauh fin-saeng fai njaaux nyei yiem haaix, maaih wuic yiem wuov yiem naaiv zorc baengc nyei jauv fai ni, fai gorngv fai zoux mbuoqc horngh nyei sic fai ni yiem haaix, naaic longx nyei mienh muoz-doic, mbuo maiv laanh. Weic zuqc se gorngv benx Tin-Hungh zoux gong, Tin-Hungh yaac haih zorc baengc. Weic zuqc Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Yesu yaac zorc baengc. Yesu yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac oix zuqc faix fim. Mbuo maiv zeiz zimh lorz naaic deix jauv, mv baac mbuo lorz sienx nyei se Giduc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv bun mbuo duqv njoux. Naaiv bun mienh haih sienx duqv wuonv, zoux gorn-ndoqv, bun meih, bun yie, bun Ziouv nyei jiu-baang haih souv duqv wuonv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang longc kuv fienx zoux gorn-ndoqv, ceix laanh nyei sienx fim, ceix laanh nyei ziangh maengc. Maiv dungx bun mbuo zimh lorz mbuoqc horngh nyei sic. Yiutai Mienh lorz jangx-hoc, Janx-Gikc yaac lorz cong-mengh. Mbuo Iu-Mienh ni lorz haaix nyungc? Se gorngv mbuo lorz kuv fienx, lorz Giduc dongh daic weic mbuo nyei zuiz, hnangv naaic nor mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang ziouc duqv njoux, yaac sienx duqv wuonv, yaac maaih gorn-ndoqv taux Yesu aengx daaih. Mbuo longc naaiv dien ziangh hoc hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi haaix dauh maiv gaengh sienx Yesu, gunv koi hnyouv daaih sienx Yesu. Cuotv liuz Yesu maiv haaix dauh tengx meih duqv njoux. Sienx liuz Yesu nyei mienh muoz, tov Tin-Hungh tengx meih longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, bun Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, cingx bun Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung. Tov Ziouv muangx haiz dauh dauh yiem hnyouv daux gaux lorz meih, fai ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo buangh nyei jauv. Meih hnamv haic dauh dauh, dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix zien leiz nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh tengx dongh maiv gaengh sienx nyei haih koi hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Sienx liuz nyei mienh muoz bun ninh mbuo haih sienx wuonv, maiv zuqc nduov, mv baac daaux nzuonx maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.